Ullumikkut inuiaqatigiinni malunnaatilik studiamut pulaartinnagu angerlarsimaffianut pulaarparput. Taannalu atuakkiortuuvoq, taalliortuuvoq, siulittaasuullunilu. Tassalu Aqqaluk Lynge, Aqqaluk Lynge tikilluarit aallakaatitsamut. Lyngerpassuup sineriammi. Lyngit sorliit illit kinguaaraatit? Tassa Frederik Lynge aatagaara, tassalu Qoornuminngaanneersuuvoq. Tassalu Lyngeninngaanniit taakkua aallaavigut. Immaqa aamma Lyngit tamangajammik aallaavigivaat alla, qanga 1700-kkunni, 1800-kkunni imaat Qasigiannguaniit qallunaatut nuussimasut tassa taakkua aallaaviupput. Ilaatigut aamma oqartarput tassa imaluunniit ilisimaneqarpoq allaat Hans Egedekkunni taakku ilaqutariit siuleqartut. Aasianni meeraavutit? Aasianni meeraavunga, aap, Aasianni inunngorpunga, ataataga Aasiammiuvoq, taavalu anaanaga Qeqertarsuarmiuulluni Mølgaardiulluni. Aamma Mølgaardit taakku aamma siuliini ilaatigut aamma qallunaartarsimapput. Taamaattumik kalaallit kitaamiut assigalugit qangarsuaaniilli aamma qallunaatut tassa akuersimavugut. Una assut takulaariarutsigu kikkummi taava? Tassa aanavinga saamerleq, Berthelina Fly. Taava sanianiippoq aananga Maaliannguaq. Kiisalu ataataga Hans Lynge, taavalu saniani Aleqaa angajullersarput, Kaalat, Karen Lange massakkut Aasianniit. Tassa taakkua taassuma assip soqutiginaqutiga aatsaat kinguaariit sisamat, uanga takugakkit taamatut assigineqarsimasut uagut ilaquttatsinni. Assullu alutornarpoq uanga aanavinga, aanavikassaanga Berthelina, angumeraara aatsaat 86-imi kingorna toquvoq. Aananga assorsuaq qanittumi attaveqarfigisimavara, sualummik Danmarkimi gymnasiuminnermi nalaani ungasinngitsumi aamma najugaqarami, attaannguakkut Juliakkut ilaatigut najugaqaqatigisarlugit. Taamaattumik taakkua qaatuuppakka ingasammillu Maaliannguaq tassa ilaqutariit Lyngekkut Aasianni ningiuat tassalu aatagivara Frederik taamanikkut tassa assi taanna silataani illuata silataani massakkut katersugaasiviusumik assigisaapput. Maaliannguarlu tassaavoq ilaqutariinni oqartussaviusoq. Tassa taama paasisarparput. Aatat oqartussaviunerusimanngilaq. Aataga politikeriuvoq, aammalu pingaarutilik nuimasoq ukiorpassuarni 20-kkunninngaanniit tassa 57-imi toqunissami tungaanut nunatsinni qinigaaffiit assigiinngitsut akisussaaffigivaat. Aap, kisianni aanaga sunniuteqarsimavoq assut, aamma politikkikkut aamma isummertariaaseq. Aallartitaat taakkua aappariillutik tassa Frederik Maaliannguullu aallartitaat annertoorujussuupput. Taamaattumik ataatannut aamma soorunami aamma sunniuppoq, ataataga landsrådimi ilaasortaavoq 1959-iminngaanniit 67-imi. Taamaattumik angerlarsimaffitsinni politikkimut tunngasoq aammalu kulturimut, inuillu akornanni suiniarnernut assigiinngitsut tunngasut qanittuararsuupput. Taanna angerlarsimaffik aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, eqqaamagakku aatama Otto Rosing palasiusoq aamma Aasianni allakkisartittarmanga tassa sunaaffa Otto Rosing atuakkiarigaa Taseralik. Tassalu kujataamiut Taseralik taassuma atuakkap oqaluttuarivaa kujataamiut avannaamiullu naapinnerat. Ilaatigut pigitissimavaa Otto Rosingip tassa Folketingimi ilaasortaaqqaartunut Frederimmut Aggemullu illoriit taakkua. Kisianni oqaluttuaasa ilai allaani ajorput imaluunniit arlaatigut asanninnermut tunngassusaa tassaanerussuuvoq immaqa kujataamiut Qoornermiut Frederiup Lyngip. Taavalu Maaliannguup Ilulissarmiut, soorlu naapinnera. Una assut qivialaariarutsigu meeraallutit assersuut qatanngutisillu. Sumimmi taava assilisaq? Naluara Qeqertarsuarmiuusimannaavoq aamma, uagut eqqatsinniissinnaavoq, anaanaga tassa. Taavalu angajullersarput sailerivaa, Kaala. Taavalu Kaala. Aleqara alla taavalu. Tullia una Jannaasimagunarpoq, Janne Holm. Taava uanga akornanniippunga taannaana asseq nuannertoq tassa, nukappiaraq taanna uanga. Qinnguluusalluni ila, assut oqaluttuarami taanna asseq immini, aajuna nukappiarakasik. Immaqa aasiit nangartugassaanngitsoq arlaatigut. Kisianni imaanngilaq tassa angutitatuaavunga aleqaqaarma pingasunik, taavalu taamanikkut tassa pisartut malillugit, anaanaga angajullermi aamma nukappiaqqamik erneqarsimagaluarpoq tassa, meerannguulluni aamma toqusimavoq. Taamaattumik aleqakka pingasut taakkua aqqusaaqqaarlugit aatsaat tassa uanga angutitatuanngorsimavunga. Taavaalilluni angutitatuatut aamma pineqarsimallunga kingornatigut allanik aamma niviarsiaqqanik marlunnik najattaaqqaarlunga aatsaat nukkakka marluk takkussimavunga. Taamaattumik angutitatuaani taamanikkut piumasaqaatitaqarpoq assigiinngitsunik taamaattumillu aamma aqaateqallattaarsimallunga. Kisianni imaanngilaq nukatitatut alliartorpunga. Taamaanngilluinnarpoq. Taamanikkut tassa uanga pisussaaffik tassaapput pisinnaaleriartillunga ila qimmit nerisassaqarnissaa. Taavalu imertarnissaq, amarutissaajornissarlu. Taamaattumillu tassa meeraatillugu akisussaaffiit taakkua tamaasa tigummivakka Danmarkimi atuariartornissaata tungaanut. Qassinimmita ukioqarlutit atuariartorpit Danmarkimi? Danmarkimi atuariartorpunga suli 13 ukioqarlunga 14-iussaallunga. Tassa taakkuuppat imaat, suli meeraallutik aallartitaasartut taamani? Siullersaavugut, uagut taamatut aallartitaasut, Aasianninngaanniit Stinalu, Joorinalu, Jansiorullu, Kununnguarlu, taavalu Kristina atini. Taakku nunatsinni sinnerani ataatsimut 25-alluta tassa aallartaaqqaarpugut 61-imi taava 62 tungaanut. Tassa Danmarkimiinnissinni assut aajuna takusinnaavarput immaqa atuaqatitit ilagalugit. Tassa syvende klassiminngaanniit, taava Danmarkimi qallunaajaaqqat syvende klassiani pivugut. Siullermik sjette klassimiikkaluarpugut kisianni paasigamikku tassa ilinniakkagut taakkua syvende klasse naligigaat. Taamaalluta tassa qallunaajaaqqat akornanniippugut syvende klasse nangeqqillugu syvende klasse. Taavalu tassani, tassa anguniagaasut unaavoq qallunaatut ilinniarnissarput, nunatsinnut uterutta ilinniartitsisut paasinnaaniassagatsigit qallunaajummata ila. Tassa taamanikkut anguniagaasoq taanna. Ingerlaqqippallaartinnata uku assit alutornarpallaaqimmata takulaarallartigit. Immaqa ilaquttatit. Tassa tassani assimi nuannarivara aamma taanna asseq, una siulliit alla generation tassa sisamat ila. Una nuannarivara tassa erniinnai. Tassalu aataga Frederik Lyng. Taava sanianiippoq Christian Lynge, akkaa, qanittukkut 82-inik ukioqalerluni ajoraluartumik toquvoq, palasiusoq, taavalu sanianiippoq tassa ataataga Hans Lynge. Taavalu talerpiani Aatu Lynge. Nutsugiartartoq. Nutsugiartartoq, taavalu aamma politikereq, arsaattartoq, sportseq, ataatagalu tamarmik Aasianni sportit, ukua T-41-kkut aallartitseqataaffigivaat, sorpassuit peqataapput. Tamarmik nipilersorsinnaapput. Akka tusaamaneqarpoq Aatu tassa nutsugiallaqqissutut, kisianni aamma ataataga nutsugiallaqqittorujussuuvoq. Una assut takoriarutsigu Nuummi Realskole silataani assilisassimavusi. Ilinniarfissuup silataani assivoq, tassani taamanikkut ilinniarfissuarmit realskolemi atuarpugut. Takusinnaavat imaat Beatlesit. Taamanikkut atisai malillugit assigisaasoq asseq taanna 84, 64-imiunnguatsiarpoq. 65-imiunngikkunik. Taava tassa mutinut ila akuuleruppugut suna tamarmi, nuutit nutaat saqqummertut malinnaaffigaagut. Kisianni ukua assit tassaapput ilinniartut aviisiat Qarsoq, Qarsumik aaqqissuisut. Tassani saqqumipput. Iisarisineqarsinnaapput Kununnguaq Fleischer, Hans Anton Lynge, Hans Ezekiassen ilaalu ukua. Massakkut misissorlugit Qarsutoqqat allassimasavut, tupinnaqaaq piginnaaneqarsimasoq. Taamanikkullu tassa allassinnaassuseq taanna pinngorpoq. Realskolemi uanga taalliorneq soqutigilerpara Ole Brandtip sualummik ilinniartitsisutut, taanna sunniuteqarnera annertoorujussuuvoq. Ole Brandtip kalaallisoortitsisarnera eqqaagutsigu uanga nammineerlunga raatiuinnakku tusaraluarpara. Kisianni soorluuna anersaakka tunisisimasoq soorlu Hans Antuukkut aamma atuakkiortarput ilissilu. Pikkunaqigami. Ole Brandtip sunniutaa piffissami aalajangersimalluinnartumi, aammalu pisariaqavissumik uagut alliartornitsinni, ineriartortinnitsinni pisariaqartitatsinnik pileruttorfitta nalaaniippoq, taamaattumik Ole Brandtip sunniutaa annertoorujussuuvoq. Imaat qallunaanngorsagaanerup nalaani kalaallisut oqaatsitta taavalu taalliortut atuakkiortut allallu ila oqaluttuarigamigit. Aammami Olep sunniutai nalinginnaasumik kalaallit atuakkiorsinnaassusiat, tassalu kalaallit oqaluttuallaqqissusiata ila aamma allaganngorlugu inissinnissinnaanera, taamaalilluni atuakkiortunngortoqarsinnaanera. Taanna ammaakkamiuk, nalunngikkaluarlutigit allat, Aggukkut, Aatakkut, Frederikkut, taavalu Mathias Stockikkut aamma atuakkiorsimasut. Taamaattoq inissippaa imatut oqaluttuallaqqissuseq kalaallit pigisaa aamma allallaqqissutsimut nuunneqarsinnaasoq. Ole Brandt taamaattumik tamanna sunniutigaa annertoorujussuarmik oqaluttuallaqqissutsip allallaqqissutsimut nuussinnaanera litteraturitsinnik annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq. Taamaattumillu aamma kalaallit atuakkiortunik peqatigiiffimmik pilersitsisuulluni 1975. Danmarkimiilernerit tikikkiarutsigu Unge Grønlands Råd taanna taalliorneq aalluttalereersimavoq allagaqartarlutit iliuuserpassuaqartarlutillu. Ilinnut pikkunartuuva Danmarkimiinnerit nalaani immaqa qanoq oqarta ilinniartuunerpit nalaani? Tassa gymnasiamiinnermi nalaani pisorpassuugami 60 tassa ila 60 aallarteruttorpoq 67-imi Danmarkimi atomimik nukissiornermi imaluunniit qaartartuliornermi akerliuneq pileruttortoq naggataarlugu ingerlaarnersuaq eqqaamalluinnarpara. Uangalu imaat gymnasiaqatigisakka tamakkuninnga soqutigisaqarpiannginnama uanga allallugu imaat nunatsinni sakkutooqarfiit peerlik ila. Tassami nalunnginnakku ilinniartinneqaratta Danmarkip naalagaaffiani sakkutooqarfeqaqqusaanngitsoq nunani allamiuni. Sakkutooqartoqaqqusaanngitsoq nunani allamiuni. Kisianni nunatsinni taamaalluni tamanna taava tassa akerliuffiginiarlugu taamaaliorpoq. Taavalu 68-imi 2.g-miinnermi nalaani tassa Thulemi Timmisartorsuaq qaartartorsuarnik usilik taanna brintpumpinik usilik ajutoorpoq. Tamatuma missaani tassa nunarsuarmi tamarmi inuusuttut aalassanerivaat upernassaq maajimi Parisimi, Frankrigimi. Imaat inuusuttut universitetini atuartut mumisitsiniarput ila. Vietnami sorsunneq ingerlaleruttorpoq. Suna tamarmi inuusuttut makerarfigivaat. Tamatuma missaani 68-imi ila. Massakkut 68 generationimik taasartagaat eqqartorneqartut. Tamakkua inooqataaffigigakku taamaattumillu aamma uanga nammineq anersaakka aammalu politikkikkut eqeersaatigalugu annertuumik. Taamaalilluni paasivara nunarput nunasiaasoq. Tamatuma missaani taava nunasiaanerup akiorneqarnera nunarsuarmi tamarmi ingerlavoq. Tamannalu sunniuteqanngitsuunngilaq soorunalimi uagut inuusuttut akornanni kalaallit Danmarkimukartitaasut. Soorunalimi aatsaat studentereksameneqarama aatsaat inuusuttut akornannut, ilinniartut akornannut pivunga. Taamanikkut sorsuutigisarput aallarnerput tassalu ilinniartitaanerup nunatsinni nuunneqarnissaa. Tassalu taamanikkut gymnasiamukarpugut soorlu ila 66-imi nunatsinni aallarama aatsaat ukiut pingasut qaangiummata nunatsinni feriarsinnaavoq. Taamatut tassa ippoq. Kollegianiippugut. Kisianni tassa uanga qujanartumik ilaqutaqarama Danmarkimi. Aanaqarlungalu tamatuma missaani. Uannut taanna ajorpallaarujussuanngilaq kisianni soorunalimi sorlaqarfipput qimallugu taamaaliorpugut. Inuttullu taamatorsuaq aamma akiliilluta ila. Ukiut qulit Danmarkimiippunga taannalu soorunalimi Danmarkiminni alliartornermut ineriartornernitsinnullu sunniuteqanngitsuunngilaq. Taamanikkut nunatsinni iluamik partiiqanngilaq. Ilissilu Danmarkimi kalaallit ilinniartut. Immaqa qanoq isumaqarnissarsi partiimut suli inissisimanngitsoq. Nunatsinni taamanikkut illuatungiliussinnaaneq soqanngilaq. Landsrådeqarpoq taamaallaat. Taavalu uagut soorlu 73-imi Grundlovi ukiut 20-nngorlugit nunatsinni atasimasoq. Ullorsioratsigu juunip tallimaanni 1973-imi Københavnimi Unge Grønlandsrådit aaqqissuussaanni. Tassani akerliussutsimik takusitsivugut aatsaat nunarput namminernerulernissaa, namminersortunngornissaa piumasaralugu. Tassalu uani assimi takusinnaavarput illit oqalugiartut. Tassa taamanikkut siulittaasuullunga oqalugiaatiga pitsassuusimassooq. Sunniuteqarsimassaaq immaqa aamma. Suu, tamatsinnut soorunami sunniuteqarpoq tamatuma missaani aamma EF-imut ilanngutitaareersimavugut aamma tamanna eqqaamasariaqarpoq. Sorpassuit akuupput tassani Københavnimi universitetimiillatsiarnermut taavalu ilinniarniakkamik allamik aallartitsinissamut tungaanut taamanikkut pequerneq sorpassuarnik sunniuteqarpoq. Danmarkimi inuusuttut ataqatigiit aallartissimanerarpatit. Aamma taannaava IA-mik aallartitsisoq? Tassa tuilequtarivaat taamanikkut ila kalaaliussutsimik sorsuuteqarnerup ingerlanera ajornakusoortorujussuugami partiiqaqaanilu ingerlagami. Taava Aasivik aqqutigalugu 76-imi Narsami Aasivik aqqutigalugu inuusuttut nunatsinni uterluta inuusuttut peqatigilerpugut ila. Taamaalluni inuusuttut akornanni aamma kulturi nutaaq, oqallinnerlu nutaaq. Taavalu ima pisinnaatitaaffitsinni illersuisoq taava aallartippoq. Taavalu tamatuma taanna peqatigitillugu Aasivik 77 piareersarneranut tunngatillugu 76-imi Inuit Ataqatigiit pilersippugut siullermik partiitut eqqarsaataanngikkaluarpoq kisiannili tassa Aasivimmi piareersaasutut Qullissani 77-imi Aasiveqarnissaanut. Taavali nunatsinni partiinngortitsilluni avissaariartorneq malunnarsivoq IA-lu tassa 78-imi kattuffiliornikkut partiinngortinneqarpoq. Aamma malunnarpoq nuannarineqaqisut inuusuttunit ingammik. Suu, tassa ukiup ingerlanerani amerliartuinnartumik inuit ataatsiit qinerseqalersimapput. Massakkut killiffia immaqa kommunimut qinersineq imaassinnaavoq taanna, qanoq oqassugut, uniffittut isigineqarsinnaasoq kisianni malunnarpoq inuusuttunit ornigarneqarnerujussuaq taamaattumillu aamma suli siunissaqangaatsiarpoq, Siumut Atassullu akornanni imatut pinermi ila iluatsitsivugut 83-imi Siumukkut suleqatigalugit naalakkersuisunngortitsigatta Siumukkut ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuugaluartut 84-imi naalakkersuisooqataammat. Tamannalu tassa atuuppoq 88-ip tungaanut. Tamatuma kingorna akunnilersinnarlugu 91-imik 95-imut peqataavoq. Inuit ataatsiit isumaqarpunga oqaluttuarisaanermi naliliiniartut akornanni aamma ukua Siumukkormiut inissinniartaraat taakkua tassa pilersitsisut. Sorsunneq akoqarpoq assigiinngitsorpassuarnik. Tassanilu IA taavalu Aasiviup peqataanera isumaqarpunga uani saneqqunneqarsinnaanngilaq kulturimik, kulturitsinni ataqqinninnermi pilersitsisuugami. Allaammi sorsulluta nunatta juunip 21-ani ullortunermi inuiattut nalliuttorsiorfissatut attaat akuerivarput ila 85. Tassa taama ila sorsuttariaqassuseq annertutigaaq. Erfaasussarput qanoq annertutigisumik aamma sorsuutigaarput. Taavalu aamma aallartinnitta nalaani ila inuusuttoqatitsinni akeraartorneqartarpugut, qaa ilissi qajartorlusi aallarnata. Qajaq massakkut Aasivimmi saqqummeqqaarmat taamatut eqqumigineqarsinnarluni massakkut akuerisaaqqippoq Inngerneq. 77-imi imaat tunumiut Aasivimmi inngeqqaarmat taamaalilluni aatsaat saqqummeqqipput. Tamakku tamarmik naqisimaneqarsimasut tummaarineqartut uagut ataqqinassutsitsinnik tatiginassutsitsinnillu peersitsiniaraluarnerit isumaqarpunga tassani akiorneqartoq. Aamma ullumikkut suli sorsutassarujussuupput tamakku. Qanoq isumaqarpit, inuit nunatsinniittut IA-mik paasinninnerat suli mikivallaarpa? Massakkut partiitigut assigiinngissutsit annertuallaarunnaarsimapput kisianni malunnartuartoq unaavoq ila inuit ataasiakkaat partiinit ataasiakkaanut qanoq sunniuteqartigisarnerat aammalu inuit taakkua imminnut naapissinnaassusia apeqqutaajuarput partiit qanoq ittut kikkuunersullu suleqatigiinnissaat iluatsissappat. Imaappoq partiitigut agguluttorsimaneq massakkut uanga isigineruara inuit siuttuusut akornanni agguluttorsimanertut. Kisianni isumaqarpunga inuit ataatsiit namminersorlutik sulivinnissamut suliniuteqartutut taavalu nunatsinni piginnittussaanermut suliniuteqartutut namminersornerunerup oqaluttuarisaanerata annertoorujussuaq uani peqataaffigisimagaanni akisussaaqataaffigalugu. Soormitaava ullumikkut ukua partiit allat immaqa ingammik Atassut, soorlu namminersulernissami eqqarsarneq imaluunniit inuit nunatsinni atugassarititaanut tunngasut eqqartuiniarneq. Taama tunuarsimaarniassutigisaraat. Danmarkimut nuna illersueqisut imaluunniit qanoq isumaqarfigaat taanna? Tassa una erseqqissumik paasisaqangaarput tassaavoq ila ilaatigut anersaakkut aamma sunningaasimaneq annertoorujussuuvoq soorlu qanittukkut Hans Anton Lynge atuakkia Allaqqitat atuaraanni uppernerup uatsinnut sunniuteqarnera kristumiussatut taavalu kalaaliussutsip illuatungaani imminnut taakkua qanoq oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu pisimanersut ila eqqarsaatigaanni eqqaamasariaqarpoq oqaluttuarisaanikkut nerput imaammat ila nunasiaaneq naqisimanninneq. Naqisimanninni ilaannikkut taanna oqaluttuarisaannartut isigisaraluarparput kisianni inuit amerlanerit eqqarsaatiginerpaa qanoq sunniuteqarsimasoq eqqarsartaatsitsinnut immitsinnullu tatiginitsinni. Kalaallit uatsinnut tatigisinnaassuserput ukiut 250 ingerlaneranni assorsuaq ajornartorsiortitaasimavoq. Taamaattumillu ullumikkut aamma kinaassuserput sumi tamani nunarsuarmi ila apersuutigineqarpoq inuit piniartuujunnaaruni sussappat, suuppat, allatigullu ila apeqquserneqartuarpoq ilissi suna inuutissarsiutigissuusigut arfanniarunnaarlusi, puisinniarunnaarussi, piniartuujunnaarussi sunngussuusi. Tamakku apeqqutit nunani allani annikittuinnarmik nunap taassuma inuisa akornanni apeqqutigineqartarput aalajangersimasumik. Kisianni uagut kinaassuserput kalaallisut apeqquserneqartuartarpoq. Sunaana kultureraasiuk, piilerlusi, illulerlusi, atuarfilerlusi, aalajangersimasumik akissarsiarlusi kikkuuisi. Taanna uatsinnut apeqqutigineqartuartarpoq, tassalu imaappoq uppernarsarniarsiuk kalaaliunersi. Uppernarsarniarsiuk sooq maani nunap qaaniittussaanersi. Uppernarsarniarsiuk piniarsinnaatitaanersi, ila tamakku tamarmik apeqqutigineqarput allaat qanittumi tikillugu ila Monacomukartariaqarluta taavalu Chicagollittassatta amerlassusaa qaffanniarsaralugu qanoq ilillugu ila massakkut inuunerput tassa taamaappoq. Aamma taamaattuarsimavoq aamma ikinnerussuteqartilluta naalagaaffiup ataatsip iluani. Kisianni namminersortunngorta nammineerluta taava apeqqut allarujussuanngortussaavoq. 1995-imut Alaskamut ikaarsaalaarallarta. Okay, we're now to the fourth ballot. I'd like to ask the staff to, Aqqaluk, you want to say something? Aqqaluk Lynge? Qinersineq manna. Aqqaluk Lyngep oqalugiarnerani immiussinermi nipi alla immiunneqarsimammat Aqqaluup oqaasii issuarlugit imaapput: Qinersineq manna inerneqartariaqarmat isumaqarpunga Inuit Issittormiut Kattuffianni ataatsimeeqataasut ataasiussusertik takutittariaqaraat. Taamaattumik ataatsimeersuartut qinnugivissavakka uannik taasisut akuerisinnaaneraat maannakkut siulittaasunngortitsinissamut arnaq piukkunnarluartoq qineqqullugu. Arnaq taanna ukiorpassuarni suleqatigisimasarput. Taannalu arnaq annerusumik sulerusussuseqalersimavoq. Aqqaluk, ICC iluani uani oqaatsinik malunnarpoq. Soorlu siulittaasunngortoq imaluunniit qinigassanngorteqatit imatut unammiumanagu. ICC-p ileqqoraa taamaanneq. Uanga ICC-miippunga aallaqqaataaniilli 1980-imi siulersuisuni ilaajuarsimavunga. Taavalu siulittaasup tulliatut 83-imi aamma inissimajuarsimallunga allatigullu nunatsinni inissisimaneq qanoq ikkaluarami. Massakkut taarserpara Canadamiut præsidentiunermini tunuartoq februaarimi. Soormi taava tunuartoq? Tunuarnerani peqqutaasut ukuunerupput nammineq inuttut pisinnaajunnaarnerni pissutigalugu. Kisianni marloriarlunga qinigassanngortittarsimavunga, tassalu 89-imi Mary Simonip unammigaluartoq taava nalunngereerakku taasissat nunatsinneersut tamakkeraluartut kisianni to tredjedelimik amerlanerussuteqartartussaagamik aallartitaninngaanniit tamanik tassalu Chukotkamiit ila Alaskamiit Canadamiit Kalaallit Nunaanniillu. Taava 85, 95, 95-imi aamma taamaaleqqikkami. Taamaalillunilu taanna unammillertigisara nammineq amerlanerussuteqanngikkaluarpoq imatut, kisianni tassami arlaat tunuanngippat ila præsidentinngortoqarsinnaannginnami taava malittarisassat peqqutigalugu. Taava uanga tunuarpunga oqarlungalu kalaallit taasikka taava ilinnut taasigissavara. Kisianni ajuusaarnaraluartumik taassuma præsidentiunini piffissaq tamakkinngilaa. Qanoq pingaaruteqartigaa ICC-mi siulittaasuunassaq? Naggueqatigiit suleqatigiinnerit isumaqarpunga immikkut illuinnartuusoq nunarsuarmi. Pissutigalugu naalagaaffiit sisamaasut iluanni naggueqatigiit inuit inuummata allanut sanilliunneqarsinnaanngitsut saamik eqqarsaatigissanngikkaanni. Tassalu uagut 130.000 missaannaaniippugut kalaallillu 50.000 missaani ila. Imaappoq nunarsuaq tamaat isigalugu uagut inuiaat nunguttussatut ulorianarsiortinneqarput. Piffissami uani aalajangersimasumi immitsinnut ilisarisimanitta nalaannaani oqaatsigut ataatsit tammarput. Tassalu Naukan, Chukotkami naggueqatitta kitaamiutut paasinnaasatuatta oqaasii tammarput. Oqalunnerupput. Nunarsuarmi 4-5 milliard qassiugut, 4-5 milliard missaaniittut ila. Akornanni. Uagut kuseriarnerinnaavugut. Allaat nunarsuarmi immaqa uitatigineqarnerpaavoq Brasiliami regnskovimi uumasut ilaasa imaluunniit naasut ilaasa tammarnissaannut naleqqiullugu uagut tammariataarnissarput soqutigineqannginneruvoq soorlu eqqarsaatigissaanni qanittukkut arfanniarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi tamakkua allamiut isummersortarnerat eqqarsaatigalugu. Taamaattumik uagut immitsinnut isigisarpugut, inuit naggueqatigiit tassaapput nungunneqarnissaminnik ulorianartorsiorsinnaasut. Aammalu oqaatsit silarsuarmi eqqarsaatigissagaanni qaammatikkaarlugu oqaatsit ataatsit nungusarput. Taamaattumik tamanna aallaavigalugu immitsinnut illersortariaqarpugut suna tamaat tikillugu. Naggueqatigiillu inuit suleqatigiinnerat isumaqarpunga nunatsinni manna tikillugu Inatsisartutigut naalakkersuisutigullu illersorneqartuartut aammalu qallunaat naalakkersuisuninngaanniit illersorneqartuartut taanna tassaasariaqartoq kulturikkut, inuutissarsiornikkut aammalu piniarnerup attattuarnissaanut ila illersoqatigiiffiusoq. Minnerunngitsumillu inuup anersaavata ingerlateqqinnissaanut ila nunarsuarmullu tamanut siammarnissaanut uagut pisussaavugut suliniuteqassalluta. Qanormi ippa suliniutisi ullumikkut sumut killippat? Aamma iluatsittarsimappat? Iluatsittut annertoqaat, sualummik namminersornerunermik ila suliniuteqarneq namminersornerunissamik naalagaaffinnut taakkununnga peqataaffitsinnut isumaqatiginninniarnerit ingerlapput ajunngitsumik nunatsinni iluatsilluarsimavoq. Taavalu aamma massakkut Canadami naggueqatitta akornanni Nunavut pilersinneqalerpoq. Tassuunakkut nukittorsaqatigiinnerput annertoorujussuuvoq. Naggueqatigut allat ukua 1700-innaat Ruslandimi inuusuttut taakkua illersornissaat aammalu ikiorserneqarnissaat suliniutigineqarput annertoorujussuarmik kiisalu piniarnikkut ila inuutissarsiornitta atuutiinnarnissaat puisinniarnerup annertunermik inuutissarsiutigineqarsinnaanera, aningaasarsiutigineqarsinnaanera, Taakkuupput nunarsuaq tamakkerlugu suliniutaasut suli ukiorpassuarni suliniutigisassavut. Avatangiisit ataatsimut eqqarsaatigalugu angusavut annertoorujussuupput, sualummik nunat Issittormiut, naalagaaffiit Issittormiut suleqatigilernerannut ICC, Inuit Issittormiut Kattuffiat tassaavoq isumassuisut, tassami isummanik siulliulluni saqqummiussaq taamaattoqarsinnaanerat. Taamaattumik massakkut aamma FN-imi akuunitsinnut isumaqarpunga naggueqatigiinnut allanut, nunap inuinnut allanut sunniuteqarnerput aammalu kajumissaarinninnerput kattuffittut annertoorujussuusoq. Sualummik kalaallimik siulittaasoqarnikkut aamma kalaallit namminersornerullutik oqartussaanerannik nittarsaaneq. Taanna nunarsuarmi tamani isiginiarneqartorujussuuvoq, imaat malinniagassatut. Aasaq 1998-imi maani nunatsinni ICC-qartussaavoq. Tassani eqqartugassani nutaaqarpa? Nutaaqartuaannarpoq, sualummik avatangiisit pillugit suliaqarnermut tunngasutigut minnerunngitsumillu inuit, tassa nunap inuisa pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit. Pingaaruteqartuuvoq taanna kalaallimik pissutigalugu ullumikkut arfanniarnerput soorlu. Taamaallaat nunap inuiisut pisinnaatitaaffittut akuersaarneqarpoq nunarsuarmi tamani. Taamaattumik kalaallit nunarsuarmi avataaninngaanniit isigineqarput nunap inuiisut ila. Taanna inissisimaffik immikkoorluinnaqqissaartuuvoq. Taamaattumillu aamma pisinnaatitaaffigut tassuuna inuttut pisinnaatitaaffittut nalinginnaasut saniatigut aamma nunap inuiisut pisinnaatitaaffigut taakkua sorsuutigisariaqarpagut, tassalu imaattoq uagut nammineq nunagisatsinnik naalagaannginnerput, oqartussaannginnerput, nammineq piginnittuunitsinni akuerisaannginnerput kulturitsinnillu oqaatsitsinnillu atortoraluta 100 procentimik, imaat, qanoq ataatsimut akuerisaannginnerput taamatut inuiattut peqqutaalluni, taamaattumik nunarsuarmi suup sinnerani immikkut inuiattut, nunap inuiisut akuerineqarsinnaanersarput aammalu taamaattutut pisinnaatitaaffigut sorsuutiginissaat suli pisariaqartorujussuuvoq. Kalaallit Danmarkimut atanerput taanna iluaqutaavoq. Namminersornerusuppugut, namminersornerulerusuppugut aamma taanna ilumoorpoq. Kisianni aappaatigut namminersussagutta sissuigassarput pisariaqarnerpaavoq naavoq illuatungaatigut Amerikkarmiunut tigusaannginnissarput. Namminersortutut Amerikkarmiunut imatut qulangersimaneqassagutta taava namminersornerunngilaq. Taamaattumik qallunaat suleqatigalugit imaassinnaavoq taanna tusassallugu iluarpallaanngitsoq allanut, kisianni uanga isumaqarpunga qallunaanut atanerput iluamik atorlugu namminersinnaanermut tassani sulissutigigaanni pitsaasumik angusaqarsinnaasugut, kisianni eqqarsaatigiuarlugu sakkutooqarfeqarmata Amerikkarmiullu tassaapput taakkua immaqa namminersinnaassutsitsinnik ulorianartorsiortitsinerpaat. Qulliup 50-iliinit ukiormanna pilluarit. Qujanarsuaq pulaarsinnaavat. Qujanarsuaq ilissilu.